Bella a tutti, bella a tutti, belli, brutti e newbie Ci ho messo mezz'ora per atterrare Ah, almeno subito scellini Vaffanculo, c'è questo bello cazzo cazzo È arrivato e mi voleva rompere il culo Ah, sta qua, sta Ehi, che carichi sto pompa, zio Che carichi sto pompa, zio Cosa carichi il poppa, maledetto Eh dai, ma perché mi ha rubato la kill, quello? Mannaggia È a posto, sa giocare Mannaggia i sandali Fatti vedere Affanculo questa kill la dedichiamo al facocero Mannaggia Mannaggia Era una kill facile questa Era una cecchinata facile secondo me No, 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 no Sono in una brutta position ragazzi Secondo i miei gusti Secondo i miei gusti sono in una brutta position Affacciati No Sti alberi del cazzo Non mi sparare il muro Dai si è abbassato Non ci credo No Oh questo l'avevo centrato Non scherziamo No che scandalo Questa kill la dedichiamo a non so chi Vabbè però questi erano bot Non lo so A cazzo Eh me la sono rischiata come un'idiota Uh shit devo fuggire dalla safe immediata subito Ah bravo tu che vai a pushare Dove cazzo è andato Uh dio mio Mo' arriva quel cacacazzo Sicuro Ma sicuro proprio No zio no ti ho visto No zio no ti ho visto No spera spera Meglio la Forse qua mi serviva il cecchino Però non sarei riuscito a scappare Dopo eh ma io questo mi fa È troppo forte Mi fa È troppo forte rispetto a me Qua c'è lo squaletto Ho sbagliato pure l'arma Non so buildare ragazzi Questa è la triste verità Non so buildare Non sono capace E lo squalo mi deve venire a rompere i coglioni Per forza Se no non è contento Non so che fa Quello si è riparato là sopra Bello A cazzi suoi Cioè Ci rendiamo conto Lo squalo che mi viene a rompere i coglioni Non mi devi roppere il cazzo Lo vedi che sto buildando Cioè O almeno ci sto provando Non mi devi roppere il cazzo Eh lo squalo qua distrugge tutto Giustamente Cioè Ma vedi quello dove cazzo sta Ma io come faccio Guarda Guarda dove cazzo Si è andato a ficcare Quello stronzo Se avessi il cecchino Dovevo solo provare a fare un Non lo so Dovevo solo provare a fare un headshot Che cazzo devo fare Lo squalo mi romperà il culo Meno male che c'ho colpi media a propulsione Cioè Voglio questo è troppo più forte di me Che devo fa? Eh ah ditemi voi Che devo fa? La safe sta Da entrambi E' troppo più forte di me Non c'ho neanche chissà quanta vita Mo mi provo a fa un medico Che te lo pusho con La cosa Mi provo a fa un medico Che te lo pusho con Il rampino Ci provo Che devo fa? E' andata malissimo Lo squalo che mette un'ansia assurda Non lo so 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 Che cazzo Cosa è successo? Che è successo? Che cosa è successo? Non ci credo Ma cosa è successo? E' morto di infarto Che è successo? Gli è caduta la connessione Oddio Bella Questa è da clipare E da mettere sul canale Questa è da clipare E da mettere sul canale Ma cosa gli è successo? Io lo voglio sapere E' caduto Ma c'era l'acqua sotto E' caduto